some paranormal yang bawa lah. That one is lori longkang. Susah. Okay, what's up guys? My name is Aidi. I'm Mar Eli. I'm Ustaz Hidayat. Nur Hakim. And we are from the Black Cats Podcast. Yeah, so hari ni kita have another episode outside for our every end of month outdoor podcast recording. And kita sekarang berada di Green Corridor. Yeah, so kalau korang tak tahu Green Corridor tu kat mana, mungkin tak semua orang yang pernah pergi Green Corridor ni. Green Corridor ni basically is the old KTM railway. From it's either all from Tanjung Pagar to Woodlands atau Woodlands to Tanjung Pagar. Yes. So the whole stretch. The whole stretch is probably dalam 14 km atau lebih. No, from Bukit Timah punya railway going to Tanjung Pagar approximately about 14 to 17 kilometers. Yeah, around there lah, that long. So tu kalau daripada Bukit Timah, but we are somewhere in the middle lah, dekat Buona Vista. Around situ. Kalau korang nak masuk boleh masuk lah, boleh jalan je masuk. But yalah, kita kat sini tau, aku nak disclaimer sikit. Kalau korang dengar macam bunyi bising ke apa, kita basically under the jambatan. Atas kita is road. So korang kemungkinan boleh dengar bunyi kereta. Dan di sebelah tu is actually MRT track. So korang akan dengar MRT, bunyi kereta, macam-macam lah korang boleh dengar. So at the same time also, belakang kita ni is basically the old track where it was. Aku lupa nak tunjuk korang. Baik aku tunjuk korang. Gunakan handphone hikmat aku. Handphone hikmat. Yes, handphone hikmat aku. Handphone hikmat. So this is kita punya surrounding where kita recording. Ada orang kat belakang. So ni tempat dorang jalan. Ni tempat kita tengah recording kat tepi sini. Nampak tak muka Man kat situ? So kat sini juga is the whole stretch is basically has been changed for the public to use to cycle, to accommodate lah dia punya travelling. Boleh track, boleh cycle, boleh jog. You can do anything over sini lah. Kat sini you can track whatever you want, open to public. Nak cakap pasal cerita-cerita kat sini, aku pun tak pernah dengar sangat. Sekejap guys aku tak pernah dengar sangat lah cerita-cerita kat sini. Adalah juga. Ada. Mostly for kita pun okay lah. Basically I dengan ID we somehow ada experience back then when we do a night trail, night kita trekking. own experience. Yeah. Yes. And also we do receive like shares from our friends who cycle at night pukul 2-3 pagi. There's a few lah. So kalau korang nak tahu cerita dia, tak tahu kalau korang aku dah ceritakan ke belum, aku sebelum kot. So ni aku tak for this place aku tak gunakan orang lain punya cerita. This is from me and Mar punya own experience. So I shall not waste time. Aku akan mulakan this week's episode. So Green Corridor, ceritanya, aku dengan Mar and one more of our friend, shout out to Nas again. Kita tiga, aku rasa I think around this hour. So we decided to night trekking, night walk lah. Jalan from, kita mula daripada railway mall, Bukit Timah, railway mall. So kita jalan all the way sampai ke Tanjung Pagar. Okay, from start to end. So halfway through, I think it's before this lah, depan lagi sikit atau kat sini, I think before this lah, depan sikit. No, before. Okay, basically lagi aku kadang sebut basically je. Okay, from railway mall tu kan, kalau korang naik to this area, I mean this Green Corridor, there's no lights at all. It was super pitch black From the start, whereby like myself, ID and Nas, like sampai kita kena pakai headlight. It was that dark. And the only hope for light is bulan. Bulan kan terang kan? Yeah. So it's only until this tunnel where we are seated at, all the way
until certain areas there's lights. Yeah. So it's slightly brighter lah. Yeah. So things happen before this area and after this area. So the first thing that happened was kita tengah jalan. So satu-satu punya kaki bulu roma naik. Tapi bulu roma ni bukan rasa macam semua just naik satu kali tau. Dia naik is daripada kaki, our foot itself. Dia slowly naik. Okay, kalau korang nak tengok kaki aku, dia slowly naik. Dia stay kat sini dan for like a good 10 seconds. Dia macam sayang-sayang gitu guys. Dia rasa macam it stayed there. Dia semua rasa for 10 seconds. Baru dia jatuh balik. Dia turun. So itu sambil kita jalan. So okay lah, buat bodoh lah kan. Kita tak indahkan sangat. Jalan-jalan lagi sikit, aku yang bongok ni, aku pergi tegur. Pasal aku ternampak kucing hitam. Aku pergi tegur. No, it's not kucing. No, ni before that. Oh ya. So aku nampak kucing. Aku pergi tegur. Ada kucing. Diorang bising kat aku. They look at me, diorang macam, jangan tegur lah. Alamak, aku lupa. Okay, tu tak apa. So when we walk in front lagi sikit, kita jalan lagi depan sikit kan, what we all saw dari jauh, like probably macam Katak. tak, from like 30 foot away, macam 30 tapak away from kita kita tengah jalan. Dari jauh kita nampak is katak. Betul. Kodok kan kodok. besar. Katak dengan kodok lagi besar. Kodok besar. Dari jauh nampak macam batu, sebesar Correct. batu. Kita nampak bentuk dia kodok. Yeah, because exactly. Okay, actually I was in the middle. Okay, aku di tengah-tengah. Then ID was on my left. So ID aku Nas. So that kodok tu bila aku nampak, aku cakap dengan Nas sebab jaga because kita pakai headlight tau. So kita pakai headlight. So macam kucing kan ada mirror eyes, ada call it. Macam mata kaca Ada anjing so. Macam ada tuan tak? Bukan anjing. Bukan. Miau okay. Then after that kira macam inilah aku pergi tegur. Aku berbongok lagi. Kan. Okay, then after that kan ada macam mata kaca kan. So aku cakap dengan Nas, kau jaga-jaga ada kodok kat depan. So okay lah. So gue macam takut terlanggar ke, terpijak ke, takut benda tu terlompat ke apa. So yalah. So then dah dekat makin so kita just warn each other about that. Dan kita jalan lagi dekat sikit. Daripada kodok tu dia berubah menjadi burung, dia terbang. Yeah, this is not a joke. Okay, this is not a joke, and we are not even creating anything stories at all. Dia macam kita dah jalan dekat betul-betul kat depan kodok tu, dia tukar jadi tiba-tiba jadi burung, dia terbang. Yeah, it's just like few steps away from us. And okay, macam ni kaki aku lah. Dekat situ je. Then the moment kita walk past the burung, so-called burung tu, sambil kita tengah jalan tu, dekat belakang kita dia kikikkan lah bunyi. Kita dengar dekat Pasir Ris. Sama. Cuma tu dia ikut dari belakang, dia ikut sambil kita jalan, dia ikut. Dia ikut. Bukan kita jalan dia bunyi stagnan tau, tak. Dia ikut. Dan dah gitu tak apa. Dan kita jalan lagi sikit, dan kita pit stop. Ni tak apa-apa lah, tapi kita pit stop pasal kita not say percaya. Macam kita pernah dengar yang orang kata kalau kita dengar anjing banyak macam barking, okay, kemungkinan ada poach dekat area tu. So bila kita tengah isap rokok kat situ, tengah break, taking 5 dan taking a break and all, tiba-tiba dengan sendiri like anjing banyak, like sebanyak-banyaknya barking dekat belakang kita is hutan. Banyak. It's not barking dia macam howling No, howling no, that wasn't howling That one was barking. Howling is the tu dia tak dia tak gitu, dia macam banyak. So what people believe is macam dong pernah dengar is macam kalau dengar anjing bunyi gitu banyak, maknanya poach ada kat area situ. And memang kat sini tak salah aku lah, apa yang aku dah baca, memang ada orang yang dah pernah encounter is poach kat sendiri sini. Then another story is that macam there were people I think we shared this in one of our old episodes of our podcast. Ada video dekat, and ada clip of the video. In that video orang tu tengah trekking along, I think but this was further in. Dia tengah trekking. Sama macam kita tengah jalan, tapi dia seorang, tak salah aku atau dengan kawan dia tengah jalan 2 orang atau 1 orang, I forgot. Depan dia, okay, kalau korang nampak macam sekarang ni, sebelah sini sebelah sana semua no, that was cycling.
Cycling dia Cycling, tengah yes. cycling. Dia tengah cycling dengan kawan-kawan dia. So sebelah kita ni semua hutan atau pokok-pokok atau nothing lah. So there's no way macam orang akan jalan for this way. Semua akan Yes. jalan one straight way, Correct. which is this way. No one will go this way. Okay. So in that video clip, what the cyclist recorded was dia tengah From kayu, left to right. dia tengah kayu from one end to one end, orang tu tiba-tiba jalan It's jogging. jogging. Orang tu jogging pakai putih. Tapi dari mana tu dia datang dari? Yes. Kita tak tahu. Because- Masa tengah-tengah malam. Yeah, because they even say that okay lah, macam gini kan ada entrance kan. So the cyclist mentioned that tempat yang dorang manage to capture that that footage it's kiri kanan is like pokok-pokok. So there's no way you can go in and out either left or right. Yeah. Kira tak boleh curi masuk lah. Maknanya Yeah. tak ada entrance, tak ada exit. Yeah. Pasal And dia it sendiri went viral though. Pasal dia sendiri pass by that jalan. So takkanlah orang tu nak bohong pasal Yeah. benda-benda gini kan. Correct. So dia pass by, dia tengok kiri kanan, dia tengok orang ni datang dari mana, Tak ada pergi walk mana, way. nak jalan mana. Yeah. Apa dia buat malam-malam jogging kat sini, going that from that way to that way. Gitulah cerita dia. Macam apik. Macam it's a guy. Dia just It's a jogging guy. malam-malam White shorts gitu. and white singlet dia. Nampak tak clear cut dia jalan. Clear cut. So kalau ustaz lah, in your opinion, what would you do kalau you nampak kelibat gitu? Buat bodoh lah. Bawa tu. So kalau kita for example baca, okay, it's good to baca, tak ada masalah, nak baca boleh, if you can remember lah. Sebab usually kalau kita manusia ni, kalau kena pressure, ayat kursi pun boleh hilang. Ya, correct. So whatever you remember, just baca dalam hati, calm yourself down. Kalau sekiranya bawa family, bawa isteri ke, pelik lah bawa anak-anak malam-malam buta kan. Kalau bawa suami isteri saja, suami isteri, just make sure that your wife tak nampak lah. Just berbual dengan dia, act as per normal, baca ayat kursi, then continue walk. Faham. Usually dia nak menunjukkan saja. Tapi kalau sekiranya dia ada yang case where dia ikut, Okay. so dia dah nampak sekali, every perjalanan dia akan nampak ada orang diri. Okay. Selalu. So ada checkpoint dia akan nampak ada orang diri, the same person pakai baju putih. So the more dia buat bodoh, lama-lama benda tu hilang. So tapi kalau you bukan nak cakap tak boleh tegur. You bila tegur, it means you dah nampak benda tu, you so called macam kasih dia acknowledgement that oh, you saw me, okay, then baru dia akan do other things untuk kasih enhance your fear. Tapi kalau you buat bodoh, maybe you can see dia boleh nampak, you nampak dia, tapi just buat bodoh. Tapi dia boleh rasa ke yang kita takut? Macam for example, macam kita tak tunjukkan kita takut. Okay, tapi you pernah dengar tak anjing dia kalau tahu kita takut lagi dia ribat ni. You tahu tak? Animal kan, lion kah apa-apa, dia tahu kita takut walaupun kita steady, dia tahu kita takut. Same goes to them. Roughly dia boleh tahu. Macam mana tu dia tahu? Wallahu a'lam. Itu antara diorang punya capabilities. They know. They know a lot of stuff yang kirakan kita pun tak tahu. Diorang hidup lebih lama dari kita. Dia tak tahu advancement apa yang diorang ada yang kita tak ada. Correct macam itu. So mungkin whatever you see is possibly just not fear. So just buat bodoh. Diorang just nak instill fear lah. Macam kita recce that day. Yang on the day kita recce just to see. The first thing that I saw, entrance masuk je dah nampak orang. The one that kirakan if kalau kamera boleh nampak, betul-betul belakang ID, belakang tu ada satu tempat, belakang ID kan tak nampak yang belakang tu. So kita datang daripada entrance. The entrance, the first thing I saw, someone was looking at us. That was the first time. So I just buat bodoh, I look at Man just look forward. So kita just continue. Kita kira kan ustaznya first time nampak tau. Not nampak but I know that someone watching. So kita roughly, macam Ustaz so cakap, kita ni ada sense of, walaupun bukan jin yang tengok kita, makna manusia. For example kita jalan seorang, kita roughly kita boleh tahu kalau orang tengok. Yang betul-betul kita pusing kan ada orang. The feeling. The feeling. So at times where kita pun macam rasa orang tengok tapi kita pusing tak ada orang. Ada possibilities of benda tu tengok kita. So itu the first yang Ustaz nampak kelibat, bukan benda yang benar. Just kelibat. So Ustaz look at Man, then we continue. Cuma that day yang kita recce was kita masuk dalam lagi. And peliknya yang recording itself, kita nampak macam lebih malap lah, lebih macam lagi gelap, just out of nowhere. Man yang tegur, Man yang cakap kenapa macam lagi gelap, malap. Baru terperasan macam betul juga when we went inside, macam lain, the feelings lain. Wallah alam, mungkin mata kita ke apa ke, mungkin bulan tak shine kat atas ke, atau mungkin penat, just tired or something like that. Sebab masa tu bila first time kita recce, tu lagi malam kan. Masa tu actually
lagi malam lagi malam. Tapi sekarang ni around this hour around there lah. Tapi kan plus minus hari ni dia macam malam semacam lampu semua lampu sama. And tempat entrance memang lampu dia terang benderang. Ya, betul Kan? And tempat ni dia lampu pun cuma dekat mana kita nak masuk aja. Walaupun ni sekarang ni kita banyak lampu. That day kita just bawa satu torchlight je tau. And it was ready enough. Macam hari ni kita punya lampu is like lebih daripada cukup. Tapi kita rasa macam malap-malapnya. Tapi ingat macam Man selalu kata, kita kat sini bukan nak mencari but for the vibes. Correct. Benda yang tak ada jangan ada-adakan. So memang kenalah kita punya vibes dengan malap ni. Correct. Hari ni. So anyway, so macam tadi aku cakap buat Ustaz dulu gini-gini kan. Sekarang aku tanya Mar dengan Ahmad, kalau misal kata korang tengah jangan cakap dekat tempat gini lah, like just macam kalau korang kenal pun tempat tu macam mana, then tiba-tiba korang macam terperasan orang ni datang dari mana, you know, and then tiba-tiba dia just hilang, korang buat apa? What would you guys do in that position? Me I will ignore. But at the same time aku akan definitely you need to see where that person came from. And sama juga macam tadi kisah yang cyclist tu, dia figure out where orang tu keluar masuk. I will do that. I mean it's not supposed to do lah, kau nak pergi cari tu kenapa kan. Tapi macam it's curious lah. Curious. Just to find the logic in it. Yes, correct. Pasal takut macam bayangan mana dia ni masuk, you know, suddenly tu hilang. Memang. Kalau aku biasa dalam hati definitely aku akan baca apa doa yang aku tahu auto. Tapi aku takkan keluarkan daripada mulut aku. Sebab kalau keluar confirm jadi merepek. Kalau trigger benda tu lain cerita. Sebab aku bila aku baca aku nak tenangkan diri aku. Sebab kalau aku keluarkan daripada mulut, maksud nanti benda tu ingatkan aku nak attack. Yalah. So that's the first thing aku buat. Second, senang angkat kaki jalan, lari, cabut. Kau buat apa malam-malam? Aku takkan pergi. Kalau dah gelap dah, tak payah. Benda tak payah. Dia akan dah balik. So this brings me to one question for Ustaz. So macam kita membaca doa dalam hati, ada tak difference je kalau in that position, we are already in that position kalau kita baca dalam hati ataupun dengan kita baca, kita lafazkan, apa difference-nya? Ada tak difference-nya? Macam lagi efektif ke tak efektif dia ke? bukan pasal effectiveness, dia pasal keyakinan kita. So usually even kalau you baca dalam hati atau lafazkan, dua-dua sama kalau betul-betul you yakin dengan benda tu. Cuma my Syekh pernah cakap masa Ustaz belajar dekat Yaman, I pernah tanya di soalan, tapi bukan doa tapi zikir. Mana lagi afdal, zikir dalam hati atau zikir dengan lisan? Maknanya lafazkan. Dia cakap afdal lisan, maknanya afdal lagi bagus dengan perkataan, mana keluarkan lafaz daripada dalam hati. So if for example macam Man cakap dia jalan, you tak ada masalah, you boleh baca ayat kursi. Sebab ingat ayat kursi ni niat kita bukan untuk attack dia. Ayat kursi ni bukan macam kita baca memang hook kita nak anu dia. Tak. Kita baca ayat kursi untuk perlindungan kita. So keyakinan kita, niat kita tu very important. So kalau for example kita niat, kita baca taruhlah bismillahirrahmanirrahim la yadurru ma'asmi syai'un. Itu untuk perlindungan. Tapi kalau kita niatkan, kita memang niatkan kat mana yang tadi kita nampak, benda tu, makhluk tu, tak boleh lah. Yalah. Niat kita benda tu adalah ayat perlindungan, adalah untuk melindungi kita. So kalau nak lafaz tak ada masalah. Tapi kalau you ada rasa that getaran, kalau for example you lafaz takut benda tu dengar, tu lain cerita. Dan terserah. Just yang penting important is inside your heart mesti kena ada ingat Allah. Allah will always protect you. Itu saja keyakinan. Sama dengan kita peruqyah, sama je. So ingat, korang punya niat jangan salah. Bukan salah, tak betul lah. Jangan tak betul niatnya. Tidak kan macam bila kita membaca tu bukan untuk kita attack dia. Is untuk perlindungan, untuk diri sendiri. Yes. Pasal so kira kan brings me to the next question kita baca untuk perlindungan, correct? So kalau kita baca untuk attack dia, got such thing lah kira kan niat lah. Macam for example macam kita ruqyah, tapi kita ruqyah tu bukan untuk attack. Kita cari ruqyah dia untuk just tengok reaksinya kepada ayat-ayat khusus. So dalam peruqyah ni, dalam SOP kita ruqyah adalah yang kita tadi Ustaz dah explain is mimpi, sakit badan, then surrounding, what happened, the story, the asal story, when it started, whatever. So bila kita ruqyah,
kita akan connect the dots of what yang symptoms tadi patient dah cakap, and kita akan connect with the ayat yang khusus. Sebab dalam Al-Quran dia bukan ayat general dia semua. Ada yang pasal sihir, ada yang pasal pendamping, ada khusus pasal pendamping yang orang meminta pertolongan. Itu boleh semua penonton boleh check lah surah jin. Ada ayatnya tertentu. Memang khususnya itu adalah segolongan manusia yang meminta tolong kepada segolongan jin. Maka Allah mengatakan, maka tambahlah kesesatan. Itu antara dalil yang mengatakan kita tidak boleh ada berkomunikasi dengan jin. Tak boleh. So sama. So bila kita baca tu, bukan tu kita just nak tengok what is the reaction of the syaitan atau jin yang dalam badan tu, dia reaksi tu apa ayat. So that's why kalau you pernah pergi ikut orang ruqyah, there is time where kita akan repeat the ayat banyak kali, 3, 5, 7 sakit, and dia rasa uncomfortable, lagi kita akan baca. So kita akan tengok, double confirm, okay, ayat ini dia ada reaksi. Sakit untuk jin tu atau sakit untuk orang jin tu? Jin tu sakit. Orang tu tak sakit lah. Wallahualam. Usually yang kita pernah ruqyahkan, ada yang dia cakap sakit tapi just normal macam panas, tapi ada yang rasa dia cakap bila ustaz pegang dia rasa macam disiap. Padahal kita for example like this is my hand ni, kita just pegang gini je tapi dia rasa macam dicucuk. Kenapa? Bateri low. Alamak, bateri low. Guys, kita pause kejap, kita nak tukar bateri. Okay, pause. Be right back. Boleh cut. This one can. Tak, Adi kita masih boleh berbual. Okay. Kita boleh cut. So ni will take one. Ni will take one. Tapi ingat bila start mana stop. Yang symptoms kan. Aku di episode aku dah stop. Dah stop. Belum stop. Okay. 3, 2, 1. Okay guys, sorry, aku tadi kena tukar bateri pasal bateri weak. Energy kat sini tak nak cakap lah. Bismillah. Tu lah, bismillah ya kita husnuzon. So where were we? So kita ada daripada yang apa tadi, symptoms is it? Yes. Yang kirakan apa tu, kena mana? Siapa boleh ingat? Kena okay, so ayat tertentu, ayat khusus, kita for example seseorang tu kalau kita baca wattaba'u ma tatlu syayatinu ala mulki Sulaiman, surah Al-Baqarah, maka itu akan more towards kepada sihir. So kalau kita dia reaksi kepada itu, kita akan tengok symptoms je. Kena tak dengan symptoms je semua everything, baru kita akan diagnose. So kirakan ruqyah itu adalah ibarat macam MRI, scan tu semualah. So daripada situ baru kita boleh diagnose. That's why kadang-kadang kita repeat that certain ayat tu khusus kepada perkara tersebut. Yep. Faham. Okey. Kita semua dah tengah macam loss of thoughts lah. Pasal pasal-pasal yang tertentu lah. So other than that, macam okay, itu macam dia macam ayat-ayat tertentu. So untuk tempat-tempat gini, okay, ada tak spesifik ayat kita letak macam untuk hutan? Ada tak spesifik ayat untuk macam kita nak masuk hutan ke, atau macam spesifik ayat untuk kita pergi tempat-tempat yang abandoned ke? Ada tak spesifik? So selalu yang orang kita ni buat ni, dia akan cakap atuk, nenek, cucu tak. Jangan buat gitu. Because apa? Yang pertama adalah bila masa dia jadi nenek kita. Bila masa kau faham tak? Jadi kalau jin tu macam cakap, bila masa kau jadi cucu aku, dah satu hal. Tak ada yang bila masa jadi cucu aku tak apa, sebab bila aku jadi nenek pula ni. Betul. So macam gitulah. So bila orang cakap nenek atau cucu tempat lain, jangan. Afraid kirakan jarak, bukan jarak diri, maknanya jauhi perkara tersebut. Apa yang kita boleh buat, auzubillahi minasyaitanirrajim, itu yang pertama. Yang kedua tu, janganlah pergi tempat abandon. Dalam banyak korang pergi tempat abandon tu buat apa? Sebab even for us kita when we recce places, kita akan double check itu apa. For example, rumah abandoned, we will never go inside rumah abandoned, because itu dah mengundang perkara yang ni. That's why kalau tengok kita punya outdoor, it's all public. Dia tak ada macam kita masuk Walaupun tercuruk pun but it's still public. Maknanya access. Situ tempat ada orang boleh jalan. Macam tadi ID tunjuk ada orang jalan, kita pergi mana-mana yang tu semua ada orang jalan. Cuma kita tak akan go macam really ini rumah abandoned, if I'm not wrong kat mana, ada satu rumah abandoned tak jual-jual sampai sekarang. I forgot kat mana, I really lupa what is the name. So when I pernah pergi sana, kita nak event dulu ni, kita masa ada banyak kerja part time. So bila kita kerja part time ni, adalah biasalah kawan-kawan ajak. So kita semua dalam satu van lah. Bestnya dalam satu van tu ada 9 orang. So taklah rasa takut. So what we do, we went to the house, kita betul-betul pergi luar gate.
You imagine kat dalam situ tak ada orang. It's abandoned for years. Tapi ada orang campak batu kat kita. Oi. Imagine kita keluar. So kita keluar, so ada some my friends yang isap rokok. So orang isap rokok, so I will be joining diorang just kat luar. Ustaz tak isap rokok lah. So Ustaz just join diorang kat situ. Then after that ada batu. First kita macam my friends pun isap rokok. Batu like satu-satu tu batu macam banyak. Satu. Tapi okay, for example kalau macam sebab dia punya rumah ada macam slip slope. So ingat macam daripada atas just jatuh sedikit pebble. Yalah. But it's a pebble. Macam kirakan besar macam gini. Macam gini. So bila kita macam macam gini. So a bit smaller than that, tapi macam gitu. Okay, korang tak nampak. Okay, bye. So for example macam kita lagi diorang isap rokok, cakap so diorang tengok because they know that I was an ustaz. So cakap Yat, macam mana ni? Ada benda. So for me the first thing is buat bodoh lah, nothing lah. Just we put it as nothing. Lagi kita tengok batu kat sebelah kita. Then continuous, the third, the fourth time, boom, kita terus, siapa yang tak habis rokok buang, terus masuk dalam ni, masuk dalam van, kita caw. So there are some places where kita jangan mengundang. Itu dah mengundang. Kita masuk rumah abandon, kita masuk tempat-tempat yang where benda tu tempat diorang lah. Yes. There's a reason why diorang pergi tempat abandon. There's a reason why diorang pergi hutan. Dia ibaratkan macam kau tiba-tiba pergi rumah orang yang kau tak kenal, masuk tak kau cari kau cari pasal jadi gaduh kat situ. Sama juga. That's why macam for example kenapa disunahkan untuk kita azankan rumah. Sebab for example banyak yang kita beli Singapore is BTO, build to order. Usually from my past experience, BTO punya rumah jarang ada masalah. Tapi ada tak? Yes, ada. So some of the cases where kita datang, kita azankan, we feel the vibe. So kita tak boleh nampak, but kita feel the vibe, a very very strong vibe. So kadang-kadang kita cakap dengan dia punya pemilik, dia cakap ni rumah is time COVID. So time COVID dia dah buat. So kan stop, ada stop for a moment, then after that dia continue. So ada abandon for a while. So bila kita azan, kita rasa the whole rumah terus kita akan rasa pening. So some sort like that lah. So just hati-hati lah. Jangan mengundang kita masuk. Macam kita kat sini is public. Orang cycling, orang jogging, orang trekking is memang public. So orang kan nampak kita. Pelik sikit lah, tapi memang orang nampak kita lah. Lampu pun banyak macam gitu. I mean like macam how to say just make sure kalau korang nak pergi mana-mana, just the most important ni, make sure korang do research lah, homework. Macam kita selalu buat kan, macam kita datang tempat whichever location kita pergi, kita always share ni story. At least kita tahu macam mana tempat dia. Always recce first. Jangan hentam buta campak badan, limpah badan korang just dive into a place yang korang tak pernah pergi. Kalau korang lagi-lagi kalau korang tak kenal tempat tu, lagi nanti apa jadi korang sesat ke apa, nauzubillah min zalik siapa-siapa kat luar lah, you never know like always make sure korang plan, make sure korang know what you guys are doing. Especially one more thing, especially orang yang suka trail. So please hati-hati. I'm not nak takutkan korang. I'm not saying that you cannot go cycling at night. Boleh. Tapi please, saya merayu dekat penonton siapa yang suka cycling, tolong jangan cycle seorang. Kita daripada benda yang kirakan daripada makhluk halus kepada manusia. Manusia kita ni bila gelap, kita tak tahu ada siapa kat situ. Kadang-kadang ada manusia nak rompak kita tak tahu. So itu from a perspective of manusia dengan manusia. Dengan makhluk lagi bahaya sebab tak nampak. So that's why kadang-kadang kita ada perasaan where kenapa aku rasa bulu roma datang sampai aku sampai rumah. Kadang-kadang ni diorang random. Dia bukan macam pilih. Kadang-kadang dia tengok macam for example kita jalan satu tempat, Jin ni tengok macam handsome dia ni, pam dia ikut. Automatically jadi pendamping. Jadi bila jadi pendamping, itu yang bahaya. That's why ulama mengatakan apa, bila before masuk rumah berikan salam. Macam gitu. Dan kalau sekiranya sebelum masuk rumah atau on the way home, baca apa? Ayatul Kursi. Disebabkan perlindungan kita ni, kita kena yakin that 24 hours Allah akan ada. Allah tak akan pernah putus asa dengan kita. Memang tak ada, kita yang selalu give up ni. So kita nak selalu kena Ayatul Kursi. Yes, ini deepnya. Very deep. So for example, you kalau pergi tempat macam ini, just be careful. Ayat kursi jangan lupa. Kalau you rasa you ni berani sangat, jangan overconfident. Yes, sebab kadang-kadang orang yang overconfident, dorang lah yang kena rasuk. Dorang lah nanti dorang set action, especially kalau sekiranya dorang
laki perempuan. Oh, yang laki nanti step macho, percayalah. Dia yang pertama lari. Yang lemah. Yes. Dia selalu yang diam, relax, selalu gitu. Dia tak mungkin on that spot, on the spot. Mungkin 2-3 hari lepas tu. So kita tak tahu kalau ada yang mengikut kita balik ke, tak ada ke. So macam kalau korang ingat one of the episodes Ustaz ada explain. So kalau ni just a bit of tips untuk korang lah. Kalau korang adalah buat macam gini, korang jalan kat mana-mana, kita kena buat apa Ustaz on dia balik? Baca kursi. Lagi? Banyak auzubillahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim, la yadurru. Banyak ayat-ayat perlindungan yang Rasulullah dah ajar kita. Yang beli on rotib kan, rotib al-haddad. Siapa yang mengamalkan rotib silakan. Tapi kalau siapa yang mengambil pendapat dia tak mengamalkan rotib, tak ada masalah. Ayat kursi, al-Quran, hadis ada. Just kalau, tapi at the same time kalau boleh jangan buat kerja-kerja macam ni. Biar kita je lah yang buat. Kita gadai. Kita kat sini. Bukan maksud kita gadai. Bukan, kita cuma kadang-kadang at times where, okay, for example be honest ni kita be honest dengan penonton. Whatever yang ID tadi cakap tu, we felt a lot here. Memang kirakan the energy, the vibe is really killing. Kira for me kalau rate scale 1 to 10, Ustaz akan letak at least 6. Correct. The scale is 6. So for Rukia to say 6 dah consider quite okay. Kirakan macam dah boleh terasa. Okay tu kirakan dangerous ke? Dangerous. Sebab ada yang Ustaz pernah go patient, jangan cakap dalam rumah, luar rumah kita dah pening. Yang itu dah kirakan 8, 9. Why? Kadang-kadang kita before kat luar rumah ni, orang kat dalam dah halau kita. Correct. Ada dah halau kita kat luar macam itu. Macam tadi bila kita tengah setting up, man dah pening-pening. Yes, man dah pening. So alhamdulillah Ustaz dapat bacakan ayat kursi sedikit. Apa ini dah tenangkan dia. InsyaAllah tak ada apa-apa. Kita yakin kepada Allah. Mungkin aku mabuk biasa je. Mungkin man belum makan sebab man on diet. Man kita nak kena faham dia on diet. Dia tak makan malam. Yes, dia tak makan malam. So kadang-kadang kita kena faham. Di waktu malam. So itulah a bit about whatever I've talked about. Kita okay, at this point of time kita memang really just have nothing much to say. Was it you? Sorry. At this point of time kita memang just have nothing much to say. Tu kereta. We just have nothing much to say. Kita just lost our train of thoughts pasal kita pun macam pelik lah. Bateri kita fresh Yes. And usually kita charge baru charge tau tu. Not say baru charge, we charge days before atau 1 or 2 days before. And even based on kita punya own experience kita punya recordings, kita pakai satu bateri je. More than enough for more than 1 hour, more than even 2 episodes. We can record a whole two whole episodes with just 1 battery each. Tapi tak tahulah asal kat sini aku terpaksa edit nanti. But it happens only yang ada. Which means to the question aku ingat. So kirakan memang benda-benda gini makan energy. Yes. Okay, so susah nak cakap lah. Because why? But what I know is that diorang boleh main dengan electricity. That one is known lah. Because macam Ustaz pernah ceritakan, if you tengok episode yang before, Ustaz ada explain that dorang ada yang case yang bell bunyi sendiri. Ada yang customer kita buka bateri, bell tu masih berbunyi. To an extent where last dia cabut bell tu pun masih berbunyi. Yes. So to that extent, and apalah sangat bateri rechargeable. Yalah, correct. So they can do a lot of things. Correct. Cuma Ustaz tak boleh confirmkan is it angkara, tapi daripada experience kita 4 orang, memang ada a few places where we went to memang battery flat cepat. Mana? Ada. Oh ni benda ni ini satu yang ingat tak yang kita ayat ni. This happen to be ini first thing padahal ID dah tukar bateri baru asal macam laju, pelik. So macam itulah. So some sort they can disturb, but wallah alam Ustaz tak boleh 100% confirm. Okay. Kalau korang nak tahu the very first time yang kita record battery suddenly went flat, itulah yang episod kita outdoor yang lepas yang Pasir Ris Park tu. That was the first one. Mana ni benda, mana lampu mati. Tapi wallahualam mungkin kita tak charge betul, atau mungkin memang benda tu itself mungkin benda tu itself yang tak boleh tahan lama. That's why kita ada portable charger on standby.
Tapi ingat kita datang sini bukan nak untuk mencari. Yes, tak ada. Kita tak Cuma mencari. nak vibe saja. So kalau nak betul-betul nak mencari, kita takkan duduk kat sini penonton. Kita akan jalan, kita will bring you apa orang panggil tu? Cari. Mencari. Is it? Aku akan beli night vision. Macam you know we pakai gear tu semua, then kita bawa backpack. Apa? Backpack. Backpack. Tadi tak. Nanti play balik. Kau make sure kau play balik dengar apa Ustaz cakap. Tolong please. Backpack. Okay. Sorry Ustaznya lidah terus 6 sikit tapi backpack. So macam bawa backpack. Terkeluh sikit. So just pakai gear yang lampu. Just fikir positif backpack. So kita pakai GoPro whatever lah. Okay. So kita pakai GoPro. That one different. Maknanya Ustaz kalau betul-betul macam yang some paranormal yang bawa lah. That one is lori longkang. Tu macam gitulah. So selalunya begitulah. So janganlah kalau macam itu jangan. Don't because it's very bad. Very dangerous. Carry shot. Okay. So itu je lah yang kita nak share untuk korang hari ni. Okay. Kita tak nak buang masa lagi. Aku rasa episod ni a bit short lah. Korang. So tak short lah, banyak panjang but this kita nak kena cut it. Kena cut lah. So kita akan sambung the next. Kita akan recap balik. Okay. Whatever it is, thank you guys for watching. Jangan lupa like, subscribe and comment. Macam biasalah, korang tengok lah previous video aku dah pernah cakap benda sama. Kalau korang perlukan khidmat perkhidmatan ruqyah, boleh DM Ustaz atau kita. Boleh just contact kita lah, anyone. Whatever it is, ingat yang benda yang tak ada jangan diadakan. Pada boleh buat bodoh. Okay, so my name is Aidi. I'm Mar Ali. I'm Ustaz Hidayat. Nur Hakim. And this is from the Black Cats Podcast. Ciao. Tadi naik 3. Cakap yang saya datang ada lembaga hitam. Sama yang Jadi lembaga hitam tu saya nampak macam kelibat-kelibat tu masih ada lagi. So macam benda tu lah. Tapi saya dapat rasa I don't know why, tapi presence dia macam Lain. Sebab itu saya terus buka. Saya buka saya punya. tak ada longkang, tak ada apa-apa pun macam untuk membuatkan that bunyi. Kat tepi tu ada longkang tapi orang jalan. So tadi bila last tu ada lagi tapi lepas tu kita dah habis lah. Tapi ada dengar orang ketawa-ketawa. Orang itu is orang atas. Tapi so ada longkang tapi yang dekat pavement lah. Yang betul-betul before Ustaz turunkan headphone, that one the last one. That one terus cakap ni bukan tu apa asal ni. Hey guys, ID here and Mar here as well. First of all, kita nak minta maaf, kita terpaksa cut this episode short. And kita have never done this before, macam explanation for any video. But yeah lah, kita nak minta maaf. But rather than just hanging short gitu, kita nak explain what happened that particular night lah. So first things first, on the first cut, which is halfway through the video, kita had to cut the video. So what happened was the battery for our first camera died. One of our cameras died. Tapi memang all this while, in terms of kita punya own experience, kita usually akan charge the batteries, obviously lah, pasal kita nak keluar kan. Kita ada 5 bateri, 5 bateri kita akan charge fully. Tak tinggalkan semua setengah ke apa, semua kita akan charge fully. And usually memang kalau in one night kita akan record 2 episodes. Okay? And usually one battery each camera is enough for all 2 episodes. In one night. Either outdoor or indoor. So every indoor we will definitely record 2 episodes. If outdoor pun kita will record 2 episodes, different location. So battery confirm enough. Just one. One battery is enough. And tak tahu kenapa bila kita dekat sini, our batteries decide to die on us. Wallahualam, mungkin energy dia is too strong there that dia makan energy battery kita, which aku rasa Ustaz akan explain the next time. Pasal datang kita punya topic was left hanging to that kan. Was left hanging to that. Then kita terpaksa cut down. So I think insyaAllah Ustaz will explain more about this electricity thing, kalau dia betul-betul ganggu ke tak. And another thing is what made us decide to really just cut off. So firstly, kalau korang dengar sebelum kita cut off, ada that macam bergum
sound, aku akan replay balik. Yang bawa lah. That one. Ya, that gergung sound, gergung. So I tried to stay calm. Aku ingatkan tu bunyi macam kereta pass by ke, lori pass by ke. But because it happened more than once Yeah, it happened more than once. So aku tried to think positive that maybe it's a car atau orang whatever it is on top yang passing by. Tapi throughout the whole video, kalau kita dengar, kalau ada kereta pass by, kita akan dengar gila cars ke vehicles moving by dengan sangat. Sekejap guys Okay, because kita literally kat bawah mana road tu semua. Bawah road is the underpass basically. So kalau betul-betul it's a vehicle, it will sound macam akan dengar in the beginning of the video even korang akan dengar bunyi vehicle. Tapi bila that thing happen, that sound happen, there wasn't any vehicle ni bunyi. Yeah, it's less everybody tau. Kan kalau macam we know it's a vehicle sound. So definitely all of us just either ignore, it's either we ignore the sound, we'll keep talking, or it's either we just take a pause first, kasi vehicle pass by, then we will continue talking. But this time around, it's like dia punya kind of sound like dum dum. It's like dum dum. But I think even so, kalau if it's just sound, I don't think we would have went off, honestly speaking. Correct. But macam kita and cakap, furthermore, the sound direction is like kereta tu and those vehicle where we seated at is letak lah. Now we are sitting here the vehicle actually is going this way, going this way, this way. Okay, and that sound coming that way, and there's no road from there to here. The road is going this way. Means hard for to explain lah, because they cannot see lah. They cannot. You guys cannot see lah, but we just explain to you guys lah where we seated now. The direction is supposed to going this way. This vehicle, there's nothing going this way. No. So it's a bit weird. So kalau korang perasan, idea ada mention lori apa? Lori sampah ke apa sampah, something like that. Nak sedapkan hati. No lah, but the thing is, I don't think even kalau if it's a sound or anything, I don't think we would have went off. Pasal kita memang still boleh tolerate kalau bunyi-bunyi ni semua lah. But then the only reason why we wanted to go off was because of this thing. Dia on So benda ni kalau korang betul-betul penggemar paranormal ke apa, korang mesti pernah nampak all those paranormal activity, orang pakai benda bodoh ni, something like that. It's either this atau something similar to this. So this is an EMF detector. Aku tak tahu apa meaning dia, aku just beli je. But take note, macam kita selalu cakap, kita kat tempat-tempat outdoor ni is only for the vibes. Kita tak mencari, kita tak ada intention pun nak cari-cari benda ni. And usually orang paranormal yang beli benda ni is usually untuk mencari, pasal can detect. Benda ni boleh detect macam by I don't know by how lah. Tak tahu macam nak explain, but this ni can detect. So kita punya niat untuk beli ni is an indicator for us to get out of there, untuk keluar daripada tempat tu. By example, sekarang ni benda tengah hijau. Dia tengah hijau, it's still okay. So the colours over here are green, a darker shade of green, yellow, orange, then merah. So kalau dia dah all the way merah, maknanya benda tu dah dekat dengan kita. Kalau yellow ke orange ke merah, means benda tu dah kat situ lah. It's too and for kita punya rule is, kalau it goes from yellow to red, get out, keluar dari situ. It's too dangerous for us already. So what happened was, Mar dah nampak pasal aku letak benda ni kat atas meja. I turn it on because kita tak pernah pakai benda ni for any one of our outdoor shoots. Only this particular place. Pasal semua something happened which is yang kamera tu one of them. Then a few more things happen which kita tak dapat rakamkan. Then kita semua dah start tak rasa sedar hati. So aku just nak keluarkan benda ni, pasal kita semua tak boleh tahu whether it's still okay to stay atau tak okay to stay. We as human beings lah, korang pun kalau korang kat situ, I don't think you guys would have known kalau it's okay to stay or not okay to stay. So as humans, a solution to that is to get this thing. So what happened was, Mar dah nampak benda ni blinking because I was busy talking. Aku dah busy tengah berbual. Mar saw this thing going all the way up to yellow. It wasn't captured on amber lah, orange. Dah tinggi lah. It wasn't captured on the camera, but it was up high. So Mar dah signal. Aku tak nampak. Which then after that baru that sound happen. That bunyi happen.
So yalah, that was. Then lepas kita dengar tu baru kita cut off. Dan Mar bilang it was going up to Amber. I was like okay, that's it lah, kita just gerak. So it was. And then after that, the next day aku demam. Yeah, I was really sick, but aku setakat flu and cough, that's all. Kalau korang boleh nak dengar, aku was already like coughing throughout the whole video, because aku memang flu dengan cough, but I had no fever at all. Then terus the next day aku terus demam tinggi, like I felt like my body was cool. Then yalah, semua just kena rabak lah that night. And then after that, during the first cut, eventually something happened to Man. That's why kita keluarkan benda ni. Kalau tak, memang kita tak akan keluarkan benda ni pun, because like people say jangan terlalu tak kusut sangat dengan benda ni lah kan. Tapi kita pakai pun it's macam benda gini lah. Kalau something happen, then baru kita keluarkan. Like it's an emergency case lah. Like I say lah, macam kita tak tahu whether it's safe to stay or not. As a human being, korang pun sama, you guys won't know whether it's safe to stay or not. So we use this thing as indicator. Kalau dia dah going to yellow to orange to red, any one of these colours, that's it, gerak. Yes. Gerak. You have to get out of there. And we are so sorry. Kita minta maaf banyak-banyak that we really have to cut it short. But kita akan sambung in our next episode lah whatever we can catch up lah. Kita boleh recap balik from this episode. We will recap balik insyaAllah. InsyaAllah. Okay, so jangan lupa untuk like, jangan lupa untuk subscribe. Pasal aku ni kena repeat ni, pasal aku rasa macam a bit too rush when aku said it that time. Don't forget to like, subscribe, comment, share kalau korang boleh. Don't forget to follow us on our IGs, on our personal IGs, on our podcast IG. That's it from me and Mar. Thank you guys for watching.